Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Thawhṭhan zarh nganak chung ningani Baibal Thiang kan rel hnga dingmi cu Lamkaltu a ngan 15 a hme 22 in 31 tiang. A biatlangpi Jentail Khrihfa sin cakuat. Cun lamkaltu hna le upa hna nih khan Khrihfabu an dihlak he an bu chungin mi i thim i Paul le Barnabas sinah Antiok khua i thlah kha an hna a tla. Barsabas ti zongah timi Judah le Silas kha an thim hna. Annih cu an pahnih in unau pawl hna nih khan an upat ngaingaimi an si. A tanglei ca hi an kut cun an kuat hna. Kannih lamkaltu hna le upa hna, nan unau hna nih Antiok, Siria le Silisia i a ummi unau vialte, chuahkehnak lei in Jentail mi a simi nan kut kan in tlaih hna. Kannih kan bu chungin mi a cheukhat nih nan sinah an ra i an chimmi nih nan lung aan tuai hna i hna aan hnawh hna ti kha kan theih. Sihmanhsehlaw hi hna hi hi bantukin va tuah u tiah kannih nih kan ti hna lo. Cucaah kannih cu kan i pum i nan sin i thlah ding lamkaltu hna thim awkah khan kan hna a tla. Annih cu kan dawtmi kan unau hna Barnabas le Paul, kan Bawipa Jesuh Khrih rian ca i thih ngamh in a cawlcangmi hna sinah hin an ra lai. Cucaah ca in kan in kuatmi hna an pum in nannih sinah a hung chimtu dingah Judas le Silas hi nan sinah kan rak thlah hna. Hi a herhmi nawlbia hlei in a dang zeihmanh nan cungah khin lo ding kha Thiang Thlarau le kannih kan hnatlaknak a si. Siasal pekchanhmi rawl kha ei i sum u, thi ei kha i sum u, hngawngdih sa ei i sum u, cun nu le pa sualnak kha i sum u. Hi thil hna tuah hi nan i sum ahcun nan caah a ṭha lai, dam tein, tiah an ti. Lamkaltu hna cu an thlah hna i Antiok khua ah cun an va kal. Khika ah zumtu vialte kha an pumh hna i ca kha an pek hna. Ca kha an rel tikah thazaang peknak bia nih khan an lung a lawmhter ngaingai hna. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Johan a ngan 15 a hme 12 in 17 tiang. Kei ka nawlbia cu hihi a si: Keimah nih kan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat i daw u. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i a nunnak pek hi a si. Kaan fialmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Nannih cu sinum kan ti ti hna lo, zeicahtiah sinum nih cun a bawipa tuahmi kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw ka Pa sin i ka theihmi vialte kha kan chimh dih hna caah ka hawile ti tu ah kan ti cang hna. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah nih tiah kan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih aan pek hna lai. Cucaah nawl kaan pekmi hna cu hihi a si: pakhat le pakhat i daw u, a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. RVA Hakha Chin Service in thawngṭha hrawmṭinak caanṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. May thla ni riat thong hnih kum 26 nihin ni i bupi nih thawngṭha rel ding kan timhpiakmi Johan thawngṭha dal 15 relnak 12 in 17 tiang a si. Cu chungah kan hmuh khawhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih kei nih kaan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i a nunnak pek hi a si tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kha kan hmuh khawh. Nihin thawngṭha hrawmṭi dingah tlangtar ka duhmi a sunglawi bikmi dawtnak ti a si lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih fianghlang tein nawlbia a kan cahmi cu keimah nih kaan dawt hna bangin pakhat le pakhat i daw u tiah a kan timi hi a si. Pumpak chungkhar funtomnak phu. Khrihfabu ram le miphun vawleipi a ngan a dam lonak cu kan Bawipa Jesuh Khrih i a kan fialmi a nawlbia kan zulh lo ruangah a si ko. Minung hi ahopaoh i rak dawtmi, rak sunhsakmi le hnakkar tenhmi si cu kan rak duh cio. Chungkhar ah nupi le nih pasal le kha na ka daw lem lo ti le vale zong nih nupi le kha na ka daw lem lo, keimah nih kaan dawt deuh, nangmah nih na ka dawt nang keimah nih kaan dawt deuh ti le chuahpi unau rual lak zongah kei cu ka u ka nau rual lakah nan ka thleidan, nan ka daw lo tiah nu le pa cu dawtnak kha leiba bang cawh kan hmang tawn. Khuami le Khrihfabu chung zongah kei cu hmuinu hmuipa le misifak mitangvong ka si caah an ka philh thlau, an ka hrel tiin mi i rak dawt ding kha kan hlam tawn. Sihmanhsehlaw Khrih nih a kan dawt zungzal ti kha philh hlah u sih. Khrih i a dawtnak chungah kan um kha a biapi tukmi a si. Khrih nih a kan dawtnak hi ruang ngei lo a si i vailam cung in ka tlanh hna dingmi minung hna nih hin an ka daw te hnga maw, daw te hnga lo tiah sipuai thinlung he Jesuh nih a kan tlanh lo. Minung hna i kan i dawtnak tam bik kan hmuh khawhmi cu a ruang cungah aa hngat tawn. Sihmanhseh Khrih nih a ngeihmi a kan dawtnak cu a ruang lo tein Jesuh Khrih nih a kan dawt. A ruang lo tein mi cungah dawtnak ngeih ding kha a kan fialmi a si. Mi sinin dawtnak kha hlam tuk hlah u sih. A kan daw pengtu Khrih kan ngeih ko caah kan hna ngam ko u sih. Kanmah tu nih mi cungah dawtnak va ngei ko u sih. Cucu Khrih nih a kan fialmi dawtnak cu a si. Voikhat cu unau pahnih hna an um i a naupa cu thi ai neihmi a puan le a vainam he a upa sinah a rak rat tikah ka u, mi ka that cang tiah a upa cu a ti. A upa nih a naupa cu dawtnak thinlung he a von zoh tikah ka nau, nai hrukmi thi ai neihmi na hnipuan kha ka pe law i hruk lang. Thi ai neihmi na nam kha ka pe law i put lang tiah a ti i a naupa nih ai hrukmi thi ai neihmi thilpuan cu a phoih i a upa nih ai hruk i thi ai neih ai neihmi vainampi cu upa nih ai put. Amah tlaih dingah a rak dawitu palek hna cu an sin rak phak tikah tette ṭha tuk kha a upa ai hruk aihmi le ai putmi nam ah an hmuh tikah a upa cu mithat na si tiah taza zung ah an chuahpi i a upa cu thi awk nai tlak tiah a sang bikmi biaceihnak kha a ing i a upa cu an thah. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i nunnak pek hi a si, tiah a ti. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan caah a nunnak a pekmi hi a si. A sunglawi tuk hringhranmi a kan dawtnak a si. U le nau nu le pa hna, Khrih nih a kan dawtnak hi a muithlam men lawng si loin hmur le ka lawng si loin amah hrimhrim temhinnak he vailam cungah kan caah thihnak a tuar. Johan kuatkhatnak dal thum relnak 18 chungah ka fale hna kan i dawtnak hi hmur le ka lawng in a si awk a si lo, dawtnak taktak thil tinak ah a langmi dawtnak a si awk a si tiah mithiang Johan nih bia a kan cah. Cucaah cun duhdawtmi u le nau, nu le pa hna, kan Bawipa Jesuh Khrih nih keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u. A hawile caah a ngan bik a ngeih khawhmi cu a ca i a nunnak pek a si a ti bantukin a ruang lo tein a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan dawtnak kha ruat in a ruang ngeimi si loin ruang ngei lo tein kan hawile, kan innpa kan chakthlang, kan chungkhar dawt khawh i zuam hna u sih. Dawtnak a sunglawi bikmi a si. Kan bia kan Pathian nih thawngṭha rak ngaitu nan zapi te thluachuah an pe ko hna seh. Mino le ramkhel Chin miphun sernak ah mino liangcung rian Salai Ceu Bik Thawng. Tuanbia cuanhnak A liamcia kum 100 chung Myanmar ramkhel tuanbia ah mino dirhmun a tlangpi in von cuan ta dawk usih. Mirang chan kum 1900 kap ah YMCA timi Khrihfa mino bu cu an rak dirh i Mirang cozah le Khrihfa hritlaihmi a si caah cu maw ka duh lai tiin Baptist mino bu a simi YMBA cu Kawl mino nih tlawmpal ah an rak dirh ve. Cu bu cu ramkhel cawlcanghnak zongah biatak tein an rak hman nain caan sau a rauh hlan ah a kuai i a thi thai. Asinain Kawl mino tampi cu kum 1930 hrawng in ramkhel dohthlennak ṭhanghphoknak fakpi in a hung karh i a donghnak ah Aung San te pawl mino kum 30 kuakap nih hruaimi AFPFL nih hruai in zalonnak independence tiang khel in cozah tiang an rak ser khawh. Mino thazaang bak in dohthlennak revolution an hlawhtlinh kan ti lai cu. Culio ah tlangcung mino zong cawlcanghnak tete a rak i thok ve cang. Hi zawn ah lungfim chimtu lesson learn pahnih van langhter ka duh. Shan le Karen mino bu kum 1945 hrawng ah Shan mino bu cu Ṭin-e timi sianginn cachimpa hruainak in zalennak independence hmuhnak ding caah an rak cawlcang ngai ve. Asinain Kawl ramkhel bu a simi AFPFL nih an chak an merh khawh ngai hna caah miphun ramkhel kong ah kua an rak sualmi tete a um ti khawh a si. A bik in Shan hruaitu Sawpua pawl nih Aung San hi kan ai a kan awh kho lo, kan miphun zalonnak kong kanmah tein kan chimrel lai tiah Mirang cozah sinah ca an rak kuat lioah annih Shan mino bu pawl nih Aung San nih kan miphun ai an kan awh ko tiah a linglet in ca an hei kuat ve ruangah an miphun khuakhannak a khupthal ai let. Cucu nihin Shan miphun nih palh an puh cang hna. An tuanbia ai dawh ti lo kan ti lai cu. A dang pakhat cu Karen mino pawl an si. KNU upa pawl nih AFPFL Kawl upa he ramkhel ceihmainak an tuah i an lungtlin lo caah cozah thimnak ah i tel lo ding in an nuar lio ah Karen mino cu Kawl cozah nih ṭhutdan in an rak lemsoi khawh hna. Cu thil nih Karen tuanbia ah belnang a neh ve. Chin miphun tu cu Kawl, Karen le Shan te pawl tluk in ramkhel ah mino kan cawlcanghnak hi khua a rak hlan lo. Kum 1950 hrawng ah Hrang Nawl te pawl bantuk kum 21 ah MP a tlingmi miroling kan i ngeih ko hna nain a bu in mino cawlcanghnak cu a rak um lo. Kum 1972 ah Pu Lian Uk hruainak in Chin mino pawl nih cozah sin ah ruahnak cheuhnak timi federal cathluan cu Ne Win cozah sin ah an rak pek i cu ruangah mi a za deng in an rak tlaih hna i a cheu thong an rak thlak hna. Miphun huap mino min in cawlcanghnak cu culio cu hmuh awk dang um tuk lo. Ramkhel le kum. Vawleicung ram tampi ah ramkhel luh khawhnak dingah phung upadi nih kum a khiahmi ruangah mino tampi a donh hna. Cucaah vawleicung MP pawl dihlak i an kum a buaktlak average hi kum 53 a si i cu nih a langhtermi cu mino an tlawm taktak tinak a si. Asia le Myanmar ram ko hi kan zual ti khawh a si. Myanmar ram nih hin upadi ning in ramkhel kum rikhiah cu president caah kum 45, rampi huap vuanci pawl caah kum 40, ramṭhen vuanci 35, MP cungdawt caah 30, MP tangdawt kum 25 a si. Hihi a tam tuk i mino caah a poi ngai. Cucaah Myanmar ram cozah riantlai cu kum 70 in kum 80 karlak ngawt an si i tar zohkhenhnak bu a lo ti zong ah an soisel phah hna. Australia le UK ram te hna ahcun kum 18 cunglei paoh MP cuh khawh si ko i France ram ahcun kum 18 in president hmanh i cuh khawh a si. Cucaah atu lio France ram president cu kum 39 a si khawhnak a si. A poi bik cu a bik in nichuahlei ram pawl nihin ni kan lungput le kan nunphung ah ramkhel hi upa pawl lawng tuah ding bantukin kan hmuhmi hi a si. Laitlang ca lebang ahcun ramkhel MP cuh hi pensen lacia pawl rian bantuk a lo cang. Mino cu an lungput a puitling rih lo timi ruahnak stereotype kan ngeihmi hi hrawh hmasa a hau. Keimah pumpak zong ramkhel party CNP ah kum 27 ka rak si lio tein General Secretary ka ṭuan tikah upa pawl le tar pawl he ramkhel ṭuan tikah harnak tampi ka rak tong bal. Mino nan si le tuanbia kong nan thei lem lai lo, nan puitling rih lo tiah zohchuk le hmuhniam ka rak tong ngai. Ramkhel ah mino upa i khatnak. A taktak ahcun ramkhel ah upa e mino e i ti awk a si lo. Biahmaiṭhi ah ka ṭial cang bangin mino kan si caah lungtawi, theihhngalhnak nih tlinh lo tibantuk kan ngei kho i ramkhel khuakhannak ah upa nakin kan palh a tam deuhnak zong a um kho men ko lai. Zeimaw zawn ahcun asinain upa pawl zong chan tiluan an dawi khawh lonak zawn le ideology ṭhing a bik in Ne Win le Tan Swe cozah tangah a ngolh cangmi ruahnak hlun an ngeihnak tampi a um ve kho ko. A bik in nihin ni Chin miphun le Myanmar ram sernak, dohthlennak kan tuah cuahmah lio le kan saduhthah a tlin hlan ah mino le upa karlak ah fek tein i markamh caan a si. Mino nih upa pawl sinah hmuhtheihnak experience tampi cawn a herh bantukin upa zong nih mino pawl sinah ruahnak thar innovative idea tampi an lak a hau ve. Phundang in chim ahcun upa lawng in a ngah lo bantukin mino lawng zong in a ngah ve lo. Chin miphun sernak mino kut ah Chin miphun hi kan vanṭhatnak a tampi nain ramkhel ah kan vanchiatnak ngai pakhat cu nation building timi miphun sernak ah hmin tein kan rak i sersiam manh lomi hi a si. Kan hawile Rakhine, Kawl, Shan, Mon te pawl bantukin siangpahrang le sawpua hna kan rak ngei manh lo. Cucaah nihin ni ah miphun hmelchunh timi national identity kongkau ah siseh, tlangholh kong ah siseh, miphun dawtnak le lungrualnak sersiamnak ah harsatnak fakpi in kan tong cang. Phundang in chim ahcun Shan, Rakhine le Mon te pawl cu miphun sernak an hminh ciami kha Kawl nih an hrawhpiak hna caah cucu atu hi ser ṭhan asiloah lumh ṭhan an timh a si. Kannih Chin miphun tu cu kan rak hminh manh lo i Kawl le Mirang cozah nih an rak hrulhter caah atu hi a thar in chumh kan thok khi a si. Cucu aa dang ngaingai. Cucaah annih nih kar khat an kar ahcun kannih nih kar hra kan kar a hau. Culio cun globalization tiluan zong nih a kan chilh cang lai caah hrulh thai kan fawi te. Cucu miphun kar cu a si hnga. Nan thilrit kan chan hna lai i dinnak kan pek hna lai a ti. Misual lo tu kan Pathian a dawtnak vel chungah zumhnak in sual ngaihchih buin a panmi vialte cu. Oh, hallelujah. Kan sual thilri a kan chan i a lawmhnak hmai ceu cu kan hmu. Vawlei mi nih hawikom an. Pathian dawtnak nih an hngah ko. Misual lo tu kan Pathian a dawtnak vel chungah zumhnak in sual ngaihchih buin a panmi vialte cu. Kan sual thilri ah kan chan i a lawmnak hmai ceu cu kan hmu. Hringtu a nu nih a fadawt a thil khawh lo bang Jesuh nih misual bik zong a kan thil lo a sin rami paoh a kham hna. Amen. Hallelujah. Misual lo tu kan Pathian a dawtnak ve chungah zumhnak in sual ngaihchih buin a panmi vialte cu An sual a ngaihthiam hna. Hallelujah. Kan sual thilri ah Cinthlaknak lei kong he pehtlai in theithu serthlum kong kan rak chim lai. Vawlei, vawlei ṭha, vawlei vut, vawlei dum, vawlei tit a cha i non tamnak le ti ai dil lomi hmun vawlei vut, tiluh tichuah ṭhatnak hmun ah a ṭha bik. Ṭhal caan a par lio caan ah titoih tipek a herh caah ti ṭha tein a hmuh khawhnak tiva kam asiloah tilak khawhnak hmun ah a ṭha. Vawlei a thur le a al, pH 5.5 in 7.5 karlak ah a duh. Khuati, a linh tuk lonak hmun, vur a tlak lonak hmun, a kih tuk lo, a lum tuk lonak hmun, semi-tropical hmun ah a ṭha cem. Ruahti lepmah 80 hi a duh bik. Ṭhal caan ah ti pek khawhnak hmun ah a ṭha. A lum le a kih 40 degree Fahrenheit in 80 degree Fahrenheit ah a ṭha i thli a tam lonak hmun a si lai. Rili, rili in pe 3000 in 5000 karlak ah cin khawh a si. Vawlei tuahto ning. Cinnak ding hmun hi December hrawng ah vah dih ding. Mah thla ah duah ding le hmang som dih ding. April chungah khur cawh dih ding a si lai. Khur cawh tikah a thu le a ko a tlawm bik pe hnih thuk kau in a herh. Khur khat le khur khat pe 20 pe 20 ai hlat lai. Vawlei na cawh dih hnu ah vawlei chilh rih loin thla khat tal cu ni na tlanhter lai. Dawm pek ning. Caw-ek thinghnah rop nawn kha khur khat ah pung khat tal na rawn lai. Cun cozah dawm urea pawngkhat, super pawngkhat le potash pawngtan na rawn chih lai i vawlei he ṭha tein na cawh lai. Hihi cu cin hlan rawn ding a si i cin hnu ah a kung a ngan a hmet zoh in toih awk a si. Na bunh hnu cozah dawm na pek tikah a kung na hnurter lai lo. Non pek caan cu fur caan asiloah titoih piak khawh ahcun ṭhal caan zongah toih khawh a si. Hectare pakhat a kaumi ah urea 600 in 800 kilogram, super phosphate 300 in 400 kilogram le potash 300 in 400 kilo pek tikah hin a kung a ṭhat ning a ṭha i a thei a thaw a thlum deuh ti a si. Ti pek ning. Ti fawi tein a hmuh khawhnak ah tilam na cawhpiak i ti na luanter lai. Theithu kung velchum pelilan in vawlei na cawh lai i vuai tein na toih lai. Cu titoih ning cu ṭhal caan lawngah a si lai. Bunh ning. Theithu keu na bunh tikah pehmi a si ahcun na pehnak kha vawlei tangah na phum lai lo. Bunh tikah a hram a kung ding tein na bunh lai. Vawlei na chilh tikah hnet tein na chilh lai. Na bunh hnu ah ti ciap tein na toih lai. Laitlang i theikung bunh a ṭhat cem thla cu June thla hi a si. A kung zohkhenh ning. Pehmi na bunh tikah pehnak tangin sir kha a bir lengmang caah na thlengpiak lengmang lai. Na thlengpiak lo ahcun a kung a ṭhang kho lai lo. A nge a zau tukmi, a herh lopi in a bir supmi, a nge romi hna kha na riampiak lengmang lai. A kung a hong ngan tikah riam caan cu a thei lawh hnu ah na riam lai. A kung hram a linh tuk nakhnga lo le a dam zungzal nakhnga a kung velchum ah facang kung asiloah hramh pawl zong na khuhpiak lai. Mulching tuahpiak a hau. Belh a khamh pinah vawlei a dam peng i vawlei zong a ṭhatter. Cun a nge sersiampiak pruning tuah hi a hau ngai tawn. A thei lawh ning. A hmin hnu ah lawh ding a si. A si khawh ahcun lawh tikah fung le thing in na huai lai lo. Hlei na donh lai i a nge fahter lo tein pumkhat hnu pumkhat in na lawh lai. A ṭha cemmi cu hlei na donh lai i pumkhat hnu pumkhat cerep in na riam lai i na lawh lai. Sau deuh chiah na duh i thu hlah seh ti na duh ahcun cerep in a nge na riampiak tikah a nge na riam chih ahcun tuan tein a uai lai lo. A thei kha saupi chiah khawh a si. A chuah ning. Vawlei chiatṭhat le zohkhenh thiam ning nih a ngeih i buaktlak in kung khat ah pum 300 in pum 1500 a tlai kho. Khuasik caan ah a hmin caah phulhlaknak zong a fawi i Laitlang khuapi dangdang zong ah zuar khawh viar a si. A ṭhathnemnak vitamin C tambik ai tel. Ruh a fehter, tha a cahter, thihri a ṭhatter, thabat a ṭhatter, mit a ṭhatter, ha zong a fehtermi thingthei a si. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.